Yangon, Mon le Pagu ih Pakapha ralkap pawl SRMC in ralthuam an pe. Yangon, Mon le Bagu ramṭhen ih Pakapha ralkap pawl cu NUG hnuai PDF Special Regional Military Command, SRMC in ralthuam ṭhahnem tham zet an pe ih, ralkap council ih counter attack rak donak hrang le ralrelnak dangdang hrangah tuvek ih ralthuam an hlannak a si, tiah SRMC hohatu Yebaw Aung San Shia in a rel. SRMC in ramṭhen le ramkulh pathum ih Pakapha ralkap pawl ralthuam an hlannak service hi mizan zing November ni 10 zinglam nazi 10 ah Bagu ramṭhen ralhmai camp pakhat ah an hmang, tiah thei a si. Hi service ah SRMC Regional Commander Yebaw San Shia le Second Commander Yebaw I Min Htun in program onnak thu an sim veve ih, ralrel dan, operation ih hmalak khawm dan, thlingthlaknak lam, ralhmai ih ei le in le ralthuam san awk dan ti pawl an rel. Cungah in ralthuam, ziandawng, magazines ti pawl an hlan aw. PDF le Pakapha hi milai, ralthuam le thil dang khal kan hlawm aw ding a si. Culawngah operation ah kan ṭuan khawm thei ding. A thupi bik ahcun a rak um ciami PDF, Pakapha, Local Defence Force, LDF pawl thupek pakhat hnuai ah um in tlangpar hriamkai pawl thawi kutkai aw dingin, ralkap council ih counter attack rak do neh dingin le ralrelnak dang hrangah tuvekin thazaang fin aw khawm le ralthuam hlan aw kan si, tiah Yebaw Aung San Shia cun a rel. Yi peng ih Khamaya nga kuṭit ralbawi inn pawl Yi Belu mipi ralkap in RPG in an thum. Mon ramkulh Yi peng Chawngyua khua ah ralhrang pawl le mipi ralkap karlak ah do awknak a suak ih ralhrang Light Infantry Battalion Khamaya nga kuṭit ralbawi umnak inn tlar cu Yi Belu mipi ralkap pawl in RPG in an thum durdo. Mizan sun November ni 10 simlam nazi 2 le minit 15 khan Yi peng Chawngyua khua ih ralhrang a thup a thli ih ralvennak hmun Yi Sin Kung an tinak cu Yi Belu mipi ralkap pawl in an va pel ih cutawk hmun ihsin RPG thawn an vun kap. Ralhrang lam tuahmawhmi a neih an zum ih thufiang fel an dong hrih lo. Mipi ralkap lam cu himdam tein dung an sip sal thei. Sun nazi 2 le minit 15 hrawngah Chawngyua ih ralhrang ralveng thup pawl thianfai in kan feh. An ralven thupnak Yi Sin Kung hi an khua pumpi tidai zemnak tlang mual a si. Cutawk kan va luah ngah thei ihsin an ralbawi inn tlar RPG in suk ṭhuat ah kan vun ṭhuat dumdo. In run kap ve duat dat ih mal lai cu kan kap aw ta. Minit 20 hrawng a si ding ka zum. Tuahmawh aw um lo tein kannih cu dung kan sip sal thei. Mi paziat ti kan thei hliah lo men, ralhrang tuahmawhmi cu kan nei si cek ding. Kingling bu tawhmi vek an hngir a ṭeu hliahhlia. Tuizan tiang an zum hmangin pukpi an run sur sum kah ṭhuiṭho rero lai, tiah Yi Belu ih Battalion Commander cun a rel. Tuicaan ahcun November ni 10 ni hrang SSPC zualko bawt kan run than ding. Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah ralhrang pali an thi. Tanintayari ramṭhen Lawnglung peng ah pali mipi lam ah an let aw. Mun ram Mawlamyine ah pathum an thi. Karen ram Myawaddy ah mi pahnih mipi lam ah an let aw. Sagaing ramṭhen Salingyi peng ah pakhat a let aw. Cutin an zate kom in mi 14 an si. Leitlun thuthang. Donald Trump le BBC thubuai an nei. Donald Trump in dollar million 1 cawh a tum. Leitlun ih media picang le lar bik lakih pakhat ti theih broadcasting lam ih calcang zet BBC le US President Donald Trump te ih thubuai hi tulai cu a lar vutvo nasa. BBC ih Panorama timi program ah Donald Trump ih thusimnak a bultan ih an rak edit sak ruangah a thusimmi ngaisual theih vekah a suak ih soiseltu an tam nasa. Cuih thu ruangah BBC le Donald Trump karlakah boruak a sosang. Telegraph thuthang in BBC zung sungih documentary video leak out thu a tarlang ihsin boruak sosang cu a hliau bet sinsin. Thu umdan cu 2021 kum ih Donald Trump ih thusim lai video cu a karlak ih ta hlon tahratin an pehkhawm ruangah 2021 Capitol Hill ih thubuai sosang suakmi kha amai thusimnak ih meimuahmi vekin a lang. 2021 January ni 6 ni President Donald Trump ih thusimmi ngaingai ahcun Capitol Hills ih innpi lam panin kan fehkhawm ding. Kan tlang hmun pahnih ih tlangbawi pawl tha ka lo pe a si, tiin a rel. BBC Panorama program ih an rak pehkhawmmi video ahcun Capitol innpi lam panin kan feh hluarhlo pei uh. Nan hnenah kei khal ka lo telpi ding. Kan do ding, kan ṭhua ding, hremhmun vekin kan do ding, tiah a cang. 2021 January ni 6 ni ah khan hi Capitol Hill ah tharum thawhnak le thihnai suah awknak a rak suak ngai fawn. President Donald Trump hrangah cun tuvek cu phiar awknak ti lak theih rori cu a si ngai. Curuangih tuvek ih sosang khal a si. Hi thu ah BBC Director Tim Davie le News CEO Deborah Turness cu mizan sun ah khan an sinak ihsin banter an si, asilole an sinak ihsin an phuak aw. Cuih video clip ah cun a karlak ah Donald Trump ih ṭongmi minute 50 lai an tansak ruangih cuti a pengparang ih a sansuak a si. Trump in hitivek ih a thusim belcawng ih an rak edit sak ruangah an mualphoh tiin US dollar billion 1 zangna domnak cawh dingin a hro hai. BBC Chairman Samir Shah cun kan tisual rori a si tiah ngaithiam a dil nguaingau. President Donald Trump cun BBC hi za ah za thuthang deu, thuthang dik lo an si tiah ṭhua hluaihlo. Ka thusim ṭha lutukmi dik lo zet ih an rak puahcawk ruangah an sinak ihsin an bang a si kha tiah social media ah diriam zetin a ngan bet fawn. Typhoon Uwan update. Tui video hi Philippines ram, Aurora ramkulh Dinalugan hmun Typhoon Uwan thisia in a nuai thok lai asilole khuamual a luh thok lai video footage a si. Hi thuthang kan phuan zawng tiangah Ifugao ih Mountain Province Nueva Vizcaya ah ruahsur le thlihrang ruangih leimin ah mithi pali an um zo ti a si. This might be a big one. Yeah, here it is. That's a big one. Holy shit. Wow. Oh my God. I gotta get the hell out of here. Hala, si Lolo Pining! Hala, oh my God! Si Lolo Pining! Netabik ah Chin Info theihkauhnak. Leitlun ah ram le miphunpi cang hrimhrim cun phunpi hla timi National Anthem asilole Kawl ṭong cun Naingandaw Tachin timi kan nei cio. Kawlram ah cun Taya Hmiahṭah timi Kaba Maci, Myanmar Pi, Cu Bu Bua Mui kan ti. Aw, kan Chin National Anthem cu Ram duhnung bik kan Chin ram, Chin hrinhniang pawl kan sumtual. Aw, kan sak nawn lo mai ding. Khakha kan Chin phunpi hla a si. Himi hi a original hi kanmah pawl ih rak sakmi a si. Khi ram ṭhat lai kan rak thun tami a si. Hi vekin an run hmang ngaingai ding ti thlai kan rak zum ban lo. Awle kan theihkauhnak lamah kan lut ding. Leitlun ah hin phunpi hla mak danglam zet nei an um ih, ram kan ti ding maw, self-declared micronation an ti ih, ram fate mahte todelawi ding ram cu an si ve, ram kan ti kei cu. A ram hmin cu ka rel hrih lo ding ih, cuih ram cun phunpi hla pahnih an nei. A pahnihnak in ka rel hmai ding ih, an harhdamnak lam tlangbawipa ih phuahmi, cumi ram ih an zalennak biazai timi kha a thluk an bun ih, cucu an rampi phunpi hla pahnihnak si. A pakhatnak cu mak lo tuk. Tidai sung ih lungto vun den on phukhum, phuchum, aw khakha an ram phunpi hla pakhatnak ah an pom si cu. Mak danglam thei ho ngei. Cuih ram cu ziang so ti le Ladonia ram an si. Ladonia ram hi Sweden tlunlam zimte ih um, tipikap ih um, Kullaberg Nature Reserve an ti. Kullaberg ngaw an humhalhnak hmun ih um miphun an si.